Hey everyone, this is PrinceBrightstar, and welcome back to Phantasy Star Online 2. And this is the third stream I'm doing here on Twitch. I am loving my time here on Twitch, and I hope that all this fun continues. So, up first, we have an emergency quest, which is going to bring on the Profound Darkness, but we do have a little bit of time before that actually activates, about 10 minutes here, so let's go ahead and make our way over to the quest counter, and let's see what else we can do here before we actually head into that here today. So Fina, you have me headed up against the Big Varda inside the underground tunnels for your daily orders. And before I forget, why don't I go ahead and hand in this ultimate quest, as well as this emergency quest client order. That will take care of that portion of the Ark's mission, which will give me my first million Meseta of the week. And Annalise, what do we have here for the featured quest for today? Actually, it looks like we have a pretty easy one here, the Subdue Za Oodan. Let's go ahead and knock that one out real quick, and then we'll prep for the Profound Darkness after that. We'll go ahead and pause the booster, since we don't need that for this mission. So this will be real quick. We just have to pretty much get to the end of this map, and we'll be there. Still need to take out a few enemies along the way so we get an A rank, though. You're not getting away from me, Rappy. Alright, let's finish this up. And there we go. And from that, we obtained a cobalt medal. Alright, and was there anything else that we could do real quick here? I don't think so, not with 7 minutes left here. So, while we're waiting for the emergency quest to open up, why don't we go ahead and pick up a couple of things here. First, I'm going to visit my team room here, and I'm going to pick up the attack booster. And with that done, let's head back over to the gate area. And I'm curious what other client orders there are this week, specifically the ones that Fina should have over here. Or Pharma, rather. Malice Suppression, I'll take that. Type 15 Tank, I know where we can find that. Demon Suppression, so that'll send us over to Omega. And this one can be kind of tricky to complete, just because these guys are a little bit rare, the Anushis agree. But I'll go ahead and grab it anyway. And let's see if we can get into Block 13 here. It looks like we can. There we go. And while we're waiting, let's go ahead and check what we've got here.
Nice, a rare drop booster and a tri-boost. And an experience ticket and a couple of other items there. So we're about 5 minutes away from this emergency quest. I kind of timed it this way so that people would have time to get into the stream here as well before a lot of the bigger action started here. So while we're still waiting here, let me get my inventory sorted a little bit here. How's everybody doing today? Let's see, got a bunch of stuff I can probably cube up right now here. All the 6 slots here, because I'm actually full in my storage. I would need to purchase some more in order to be able to store all this here. I mean, really, these days, there's not much reason for anybody to be running around without an 8-slot weapon in endgame. It's more in the, when you're talking about the, it's more when you're talking about units that you're not going to see that many 8 slots around. You'll, some of the stronger players you'll see like 6 or maybe 7 slots, but 8 slots are really prohibitively expensive. Let's take a look and see how Rest is doing here. Let's see, player shop, item shop, Resta 1 is, apparently somebody's been in this shop just selling these from the shop. That's kind of a quick way to make a buck here if you need it. Because the techniques are actually only 500 Meseta. I never picked up Destiny 2. I tried Destiny a while back, but never really got into it. And I think it was the whole image of Destiny and Phantasy Star Online being the same game was the thing that kind of took me away from it. Especially that bit at the end with cake shops, mid-mission cake shops, I think it was called. Yeah, I'll agree to that. I mean, there's still some stuff out there that you can still make a decent profit on. Let's see here. What do I have on the store right now? Yeah, so you can still find like I'm selling like Other Cyclone, Trick Ray for a decent amount, Slide Shaker, but it really depends upon if and when somebody actually needs these discs. And I try to sell more of the level 17 stuff than the level 1 stuff. Looks like this is about to pop, so let's go ahead and head over to the quest counter. Being if my clock is right. Yep, we're about a minute. Wouldn't surprise me about that, Rooks. Would not surprise me at all if they were, although after what they did to the whole... What was it? There was something early on in Destiny whereby players would just kind of stand outside of a particular cave or something and just shoot enemies and eventually collect all the items that dropped in there. I might have to try Destiny 2 out then at some point.
Not looking to do that right now, though. Anyway, we are active on the emergency quest, and I'm realizing now that I have the voices turned all the way down here, so I will fix that in just a moment. Grab ourselves a D-Band drink, Premium 2, for the special ability. And we're good there. I'll hop into a party. Looks like it already filled up, actually. Accidentally canceled out. So I'll drop my own. And while we're waiting here, let me fix the volume. And here we go. Oh, somebody went down quick. Let's get on that tongue. So as for the plan for today, after about an hour of this, I'm actually going to look to jump into something else today as well here, just to kind of show you all that I'm not just a one-trick pony with this game here. I've mentioned before that I intend to go through pretty much the entire series. That's how things started on YouTube. Unfortunately, that is, as of right now, not going to be completed there. But what I'm looking at is maybe Blueburst. I don't know if you've ever seen that game, but that is the prequel to Phantasy Star Online 2. So Phantasy Star Online, and then Blueburst is the name it was given as kind of like the ultimate edition of that game. Alright, tongue is out. We just have to take that out now. Here come the gates. And they're down. Now we're on to the Profound Darkness.
This should go down pretty easily. Alright, let's go for the early hit. We got it. I've been grabbed. Going well so far. Right now, I'm just hoping he goes into the into their bit phase. But that requires breaking a lot of parts first. Here we go. Bits are coming out. Let's do an Imperial Cleave. Oh! That was open for only a very short amount of time. A lot of players are going down. Something tells me I don't have Expert turned on. Here come the bits again. Alright, since I can't do an Imperial Cleave, we'll just go for an Overend instead. What's up, Rooks?
Yeah, that's what I'm asking myself as well. I'll check that once we're out of this. Really, I'm kind of surprised with the number of players that are going down here. I don't typically see that many. Timber! Oh, that could be the case, Rooks, yeah. Because I hadn't been in any other party since then. So that could be the explanation. If that really is the case, though, I'm surprised that the game doesn't automatically restore it for you once you're out of a party like that. Alright, here comes the Persona phase. Yeah, that's actually a really good point. We did take that down pretty quick. Maybe everybody's just in a glass cannon form right now or something. Down they go. Not a bad rank, rank 10 there. Let's scoop everything up, and we'll see what we got in just a moment here. Alright, back up to the Ark ship we go. Nice, starting to get close on the next 14 star. Is that a new type or an old type? That's an old type. Kind of surprised to see that. Alright, anything less than 7 slots I'm just gonna get rid of.
It really isn't, Rooks. The only thing that I run it for is just so that I can turn anything from it basically into grinders. I mean, sometimes they'll sell decently well, but you need to kind of have somebody that needs the combination of like a Darkness Soul and maybe a double. Or rather, a Darkness Soul and like one of the marks. Yeah, you do also get some of the old type weapons as well. So if you need those for like any of the grinding achievements, I don't know if they actually apply to those or not, though. But you do get, like, these 11 stars that pop up from time to time as well. And the campaign reward we got here is 50x cubes. So again, part of the Road to Etoile, which that's going to be coming out fairly soon. Can't wait for that. Alright, and so with that, my understanding was that the story for the Evangelion crossover is apparently ready now. So let's go ahead and check that out. So, hot topic on Earth. Are you peeping again? ちょっと人聞きの悪いこと言わないでください。情報収集ですよ。情報収集。あなたはこの作品ってご存知ですか？エヴァンゲリオンっていう今地球で話題沸騰のエンターテインメント作品なんですよ。もうすぐ新作が公開されるということで、若い世代の人たちを中心にとっても盛り上がってるんです。どんな作品なんでしょう。私も高額のため公開されたら地球に見に行きたくて。I wonder if Shao would actually let you go. エンゴさん、どうしたんですか？今まさに地球の話で盛り上がってたんですよ。ああ、何の話題か気になるところだが、まずはこっちの話を聞いてくれ。地球に新たな幻想体が現れてな、すぐにアースガイドで保護したんだ。保護ってことは友好的なんですよね。ああ、アースガイドでも対応マニュアルがあって混乱なく保護するところまではできたんだが、ちと今回は訳ありでな、相談に乗ってもらいたいんだが。と申しますと？ああ、そうだな、直接会ってもらった方が早いかもな。悪いが地球のアースガイド本部まで来てくれないか？ Sure, no problem. Alright, let's view the next story. よ、わざわざ来てもらって悪いな。早速だが紹介させてくれ。美里さん、こいつが話してた人だ。はじめまして、特務機関ネルフ所属桂木美里です。I'm kind of curious what's actually going on here, given, well, this is an anime character. If I had to guess, just off the top of my head, Phantom? ええ、同じくネルフ所属のこの子たちを紹介させてもらうわ。3人とも自己紹介を。
碇真司です。はじめまして。私はエヴァンゲリオン2号機パイロット四季並アスカラングレーよ。綾波レイ。 They brought all the voice actors in for this, huh? まさかこの方々ってあの作品の。シエラさんは知ってるんだな。あんたはエヴァンゲリオンって作品は知ってるか？ Yep, I've seen it. こっちで大人気の映像作品なんだが、この4人はその作品の登場人物に見た目も名前も性格もそっくりでな。つまりだ、この4人が今回保護された幻想体ってわけだ。俺もにわかには信じがたいんだが。Yeah, so they are phantoms then. ちょっと映画とか言う人、その幻なんとかってのいい加減やめなさいよ。アスカやめなよ。もう少しだけ話聞こうよ。うるさいわねバカシンジ。私たちが人々の強い思いから具現化した存在はあ。そんな話あんただって信じられるわけないでしょ。それは僕だってそうだけどさ。たっく相変わらずはっきりしないやつねあんたは。アスカ、一旦落ち着いて。話が進まないわ。あなたたちが私たちをどう認識しているかはエンガ君から聞いて理解しています。ここが私たちの知る地球とは異なる地球であること。この地球ではエヴァンゲリオンが架空の物語の中の存在であること。そして私たち4人がその物語の登場人物が具現化した存在だということ。That reminds me, Enga, have you had any luck finding a copy of Phantasy Star online somewhere? けれどアスカの言う通り、そんな話到底受け入れられるわけないの。自分たちが架空の人物だなんてね。という感じでな。まあわからない話じゃないが。するとミサトさんたちは自分たちがどんな存在だとお考えなんですか？シエラさんでしたね。私たちの推察としては2つ。1つはここが私たちの知る地球とは次元が異なるパラレルワールドのような世界であるというシンジ君の考え。理由はわからないですけど、何かがきっかけでこっちの世界に飛ばされたんじゃないかって。I kind of wonder if this is actually poking fun at the fact that there's like, based on everything that happened, there's like, I think it was Crunchyroll or someone like that, or some site like that that did this. They said that there's like 37 different timelines for Evangelion or something like that. もう一つは私たちが何らかの精神汚染や集団催眠で夢のようなものを見させられているというアスカの説。そうよ、妄想の存在はあんたたちの方だって言ってんの。まあどちらの推察も何の根拠もないのだけれど、少なくとも私たちが架空の人物だなんていう説よりはよっぽど信憑性が高いと思うわ。なるほど、状況は理解できました。それで私たちに相談とは？まあ真実はどうあれ、ミサトさんたちをこのままにはしておけないしな。どうにかして元に戻してやる必要があるだろう。ええ、私たちは一刻も早く元の世界に戻らなければいけない。当然よ、こんな世界さっさとおさらばしたいわ。けどその方法が全くわからなくてな。少なくともアースガイドではお手上げってわけだ。エンガ君からあなたたちアークスは私たちの知らないテクノロジーを持っていると聞いたわ。だから私たちが元の世界に戻る方法を探すために協力をお願いしたいの。Well, that really depends upon what's actually going on. If you're just phantoms, then you're just phantoms.
if you really are from a different dimension, that sounds like something that Emilia and Vivienne might be able to help with. 人格を持つ幻想体はその思いを叶えてやることで具現化が解かれることがある。だから何が真実だとしても彼女たちの願いを叶えてやることが解決への近道って俺も考えてな。いつも頼ってばかりで悪いんだが協力してくれないか。お願いします。 You got it. お願いします。あんたたちは私の夢の中の住人なんだから協力するのは当たり前じゃない。ということですが、どうしましょうか。We'll help. ですよね。不詳シエラ、全力でサポートします。ありがとう。感謝します。とは言ったものの、一体どうやって戻る方法を探したものやら。緊急通信、少々お待ちを。え、嘘、まさかこれは。どうしたシエラさん。見てもらった方が早いです。そちらにモニター出します。まさかこれは。 Yeah, we've been seeing that in the lobby for the past week. エヴァンゲリオン初号機。And let's move on to the next story. あ、ちょうどいいところに。ショップエリアに突如出現したエヴァンゲリオン初号機ですが、その調査のためミサトさんたちをオラクルにお招きし、早1週間協力してくれていたリドミラさんの調査結果もまとまったとのことですので、これから報告会を開こうかなと。皆さん、作戦会議室にお集まりいただいています。私たちも行きましょう。いやー、いろいろ驚かされましたね。エヴァンゲリオンですか。 Now, Ludmilla is the scientist that's been working on the AS Vegas. まさか AIS 以外にあのような人型登場兵器が存在するとは。リドミラさん、それで調査結果の方はいかがでしたか？はいはい、結論から言ってあれはエヴァンゲリオンであってエヴァンゲリオンでないものということになりますね。どういうことです？あのエヴァ初号機は見た目は私たちの知るエヴァそのものだったわ。けれど中身は私たちの知るものとは違ったのよ。So it's a replica? レプリカと言えなくもないですが、ただの動かない置物というわけではありません。全てを解析できたわけではないですが、プロセスを踏めばオラクルの技術で実際に稼働させることができました。 Alright, before this gets out of hand here, let me think about this for a moment. The characters from Evangelion shouldn't even know about the arcs. How would anything be able to be planted here on the arc ship? There's only one person that I can turn to and point the blame at. Sierra, you did this, didn't you? ただし動かせるパイロットは限られますが。どういうことですか？それは私から説明するわ。私たちの世界のエヴァンゲリオンは操縦できるパイロットが限定されるの。エヴァ初号機を操縦できるのは碇シンジ君のみ。そしてこの世界に出現した初号機も操縦できるのはシンジ君だけだったわ。シンジ君、実際登場してみてどうだった？はい、エントリープラグ内での操作は
ほとんど違和感がなかったです。つまりこちらの世界に出現したエヴァ初号機は私たちが知るエヴァとは似て非なるものだけど、ただ見た目を似せただけじゃなくて、この世界の技術だけで動くように都合よく再現されている。けれどシンジ君にしか操縦できないところはそのまま。これは何よバカシンジ、気になることがあるならはっきり言いなさいよ。この世界がパラレルワールド、もしくはアスカの言う空想の世界だとしても、この世界に来た理由が何かあるんじゃないかな。例えばやらなきゃいけない使命みたいなものがあるとか。それをすれば元の世界に戻れるの。自信はないんだけど、そんな気がする。はあ？あんたバカ？そんな使命だなんておとぎ話みたいなことあるわけないでしょ。本の読みすぎよ。いえ、あながち否定できないかもしれないわ。はあ？ミサトまで何言ってるのよ。ただでさえ常識外れのことが起こり続けてるのよ。帰還するには何か条件が必要というのはいい線かもしれない。確かに夢の中の世界ならありえそうな話だけど、まあバカ信じにしては珍しく自分から意見を言っただけ褒めてあげるわ。まあその説が正しいとして、エヴァが現れシンジさんだけがそれを動かせるのもその使命とやらのためというわけですか。はい、そう思います。だとしても往生者がごく少数に限られるなんて汎用性に欠けます。兵器としては大きな欠点ですね。だからこそ私たちエヴァのパイロットは特別なのよ。っていうのになんでバカシンジの初号機だけが再現されてるのよ。何かやることがあるなら私の2号機の方が絶対に確実だってのに。エコひいき、あんたも自分の0号機があった方がいいって思うでしょ。私は必要とされれば動くだけ。あんたっていっつも。緊急警報、すぐに状況を確認します。なに今度は何なのよ。アークスシップ市街地に超巨大幻想種の出現予兆を確認。そんな、こんな質量ありえません。対象モニターに出します。そんな、あれは An angel. 超巨大幻想種のエーテル濃度が変化。具現化が溶けていく。こんなことって。ちょっとミサト、あれって。ネルフの皆さん、何かご存知なんですか？第六使徒。Okay, so, to answer your question, Rooks, potentially, it's, just, I think it's gonna depend upon if this really is a manifestation of somebody that saw Evangelion. My question is, how far into the series did they get? Because that's kind of learned about kind of deep into it, if I remember correctly. And yeah, just for reference, anytime I'm going through this story, I'm probably going to be focusing more on the story here, just because I am trying to keep a clean look on things here, just because in the future I might want to still do something with the footage. So just wanted to get that out there in case there's any confusion about that. Anyway, moving on to the next story. そうですか？そう、
あれは私たちネルフが殲滅対象としている全人類の敵で使徒と呼ばれる存在。その中の一体、第六使徒に違いないわ。けど美里さん、あれは前に倒したはずじゃ。交戦経験があるんですか？ええ、以前第三神道教師に現れた際はここにいるシンジ君とレイの2人がエヴァに登場し、確かに殲滅したわ。尋常ではない犠牲を払ってね。あの二人が。まさかまたあれが現れるなんて。まあその時私と2号機がいれば楽勝だったんでしょうけど。なるほど。ではあの人はエヴァ初号機と同様、人々のイメージが具現化されたものということですね。エヴァ初号機と同様ってどういうことですか？はい、先ほどの話の続きですが、ショップエリアに現れたエヴァ初号機はエーテル粒子が具現化した幻想体です。幻想体は2回目ルーベンも多いですが、総じて具現化の元になったものが完全再現されることはありません。あくまでイメージの具現化ですので、イメージが曖昧な部分はそれらしく保管されるというわけです。つまりあの初号機が私たちの知る初号機と違うこと自体がその証明なわけね。その通りです。理解が早くて大変助かります。 Yep, that kind of goes towards my theory from a moment ago. ですが、なぜオラクルで具現化したのでしょうか？地球でならともかく。おそらくはアークスの皆さんが地球での任務中にエヴァンゲリオンという作品を知ったのが原因でしょう。あのようなエンターテインメント作品はオラクルにはありませんからね。よほどインパクトがあったのではと。 If that was the case, I would have expected other things to show up, like... Well, then again, we did get Godzilla a little while back. アークスの皆さんのイメージがエーテル粒子に反応して幻想体を生み出してしまうくらい。かくいう私も今回の件をきっかけに過去のアーカイブを拝見しましたが、研究者として大変興味深い作品でした。もっとも先ほど出現した人はエーテルの濃度不足により巨大な質量を維持できずすぐ消滅しましたが。そうです。先ほどは出現してすぐに消えてしまいましたが、もう現れることはないんでしょうか？いえ、あと何度か具現化すればエーテルの粒子濃度が安定し、長時間の具現化が可能になるでしょう。先ほどの件で多くの人の目に留まり、よりイメージが強くなっているはず。もはや時間の問題かと。またあれが。もしあの人が完全に具現化したら、アークスシップが大変なことに。You can use AS Vega to take it on. もし私が作品の中で見た使徒が具現化されたのなら、 AIS ベガでも対抗するのは難しいかもしれません。そんな。使徒はエヴァでしか倒せない、その概念をもとに生み出されたのがあの幻想種でしょうから。逆に言えばエヴァンゲリオンであれば対抗できるということよね。美里さん、はい、今からあの初号機を準備すれば使徒が完全に具現化してしまう前に実戦レベルにまで整備可能ですよ。わかりました。私たちはアークスの任務に協力します。そんな、いいんですか？ええ、もとより使徒の殲滅は私たちネルフの使命です。美里さん、またあれと戦えって言うんですか？こんなわけのわからない世界で。シンジ、聞いてシンジ君。さっきあなたは言ったわね。
私たちがこの世界に来たのは何か果たすべき使命があるんじゃないかって。それが再現されたとかいう人をエヴァに乗って倒すことなんですか？そうよ。そしてそれが元の世界に戻ることのきっかけになると思うの。あなただけに苦労はさせないわ。アークスとの調整には私が入るし、作戦も全力でサポートするから。わかりました。やってみます。I'm surprised he didn't need Gendo goading him on. ありがとう、シンジ君。シンジさん。Let's destroy that angel together. はい。よろしくお願いします。はいはい。で、話はまとまったってことでいい？じゃあエヴァの稼働と使徒の殲滅は無敵の神事様に任せるとして、私とファーストは何をすればいいわけ？まさか歌やダンスで応援でもしてろって言うの？ Actually, you might like the rare drop song. ダンス？アスカと綾波が？何想像してるのよ、エロシンジ！きた！アスカが言い出したんじゃないか。うっさいバカシンジ！いや、綾波、ちょっと想像しただけで。そう。歌やダンスにも興味ありますが、お二人には頼みたいことがあるのでよろしくお願いしますね。何よ、あんたキャストって言ったっけ？人間じゃないのよね。 When did they have time to learn about Cass? はい、そうです。私とシエラさんは正確にはハイキャストと言います。何でもいいわよ。そんなことよりまさか私たちを改造しようってんじゃないでしょうね。いえいえ、まさかそんな。お二人にしかお願いできないもっといいことです。嫌な予感しかしない。ミサト、断ってよ。貴重なパイロットが危険にさらされるわよ。アスカ。アスカダメよ。ユドミラさんに協力してあげて。今はそれが最優先事項よ。優等生もなんか言いなさいよ。あんた本当に機械人形にされちゃうかもしれないわよ。任務なら従うわ。どいつもこいつも。はあ、わかったわよ。わかりました。どちらにしろこんな世界さっさとおさらばしなきゃだから、そのためにできることなら何でもするわよ。お願いね。それでは皆さん、改めまして第6使徒殲滅作戦開始です。Again. 皆さん、第6使徒殲滅作戦成功。お疲れ様でした。やりましたね、ミサトさん、シンジさん。シエラさん、ありがとう。アークスの協力に感謝します。いえいえ、アークスだけではあの超巨大幻想種の撃破は難しかったと思いますし、お互い様ですよ。けどやっぱり皆さんが使徒を引きつけてくれたおかげです。You did your best too. ありがとうございます。っていうかシンジ、私とファーストには何もないの？アスカも綾波も本当に助かったよ。そうよ、感謝しなさい。けど今回はあんたもまあ頑張った方じゃない？イカリ君も無事でよかった。けど AIS だっけ？あれに2人が登場してたのにはびっくりだったよ。いやー、ギリギリだったのですが作戦
戦に間に合ってよかったです。それじゃ二人にやってもらいたかったことって？はい、使徒との実戦経験がある方に一人でも多く作成に参加していただくため密かに準備をしていました。エヴァ初号機のエントリープラグを参考に操縦機構を改良した AIS で直前まで操縦訓練を行いましたが、お二人ともさすがエヴァのパイロットだけあって飲み込みが早く驚きました。当然あんなのエヴァに比べればおもちゃみたいなものよ。任務に従っただけ。成功したから良かったものの、正直かなり無茶な仕込みでしたね。ですがおかげさまで貴重なアークス以外のパイロットの AIS 実践データも取れました。これで AIS の研究開発がさらにはかどりますし、私としては言うことなしです。改造はされなかったけどしっかり実験台にはされてたってことね。あらら皆さんの体が。Well, that looks like the sign of phantoms there. あれ？何？これはどうやらそろそろお別れみたいですね。やはり使徒殲滅が帰還の条件だったみたいね。アークスの皆さん、改めてありがとう。お互いまだ戦いは続くと思うけど、遠い世界からアークスの健闘を祈っているわ。僕はここでのこと忘れません。シンジさん？知らなかった皆さんと協力して使徒を倒せた。それが嬉しかったです。はい、私も皆さんにお会いできて嬉しかったですよ。最初はこんな世界すっごく嫌だったけど結構楽しかったわ。また困ったら助けてあげてもいいから今度は2号機も用意しておきなさい。あれほどの偏見ですか。無茶なことを言ってくれますね。まあ覚えておきましょう。さようなら。 Until we meet again. 皆さん戻られたようですね。シエラさん？私思うんですが、シンジさんたちって本当に幻想体だったんでしょうか？ Well, the particle effects are kind of a big giveaway on that. I guess I could say I was wondering the same. やっぱりあなたもですか？確かにエヴァや使徒は間違いなくエーテルから具現化した存在でしたが、シンジさんたちがそうだという確証は結局のところ得られませんでしたからね。そうなんですか？はい、以前にも言いましたが、幻想体や具現化については未解明な部分が多いです。中にはデウス・エスカのような人のイメージの具現化というだけでは説明ができない超常の存在もいます。エーテル粒子が器だけを作り、そこに異世界や超常の世界の魂や精神を定着させる。そんなケースがあるのかもしれませんね。じゃあシンジさんたちは本当に。 This is a crazy idea, but I wonder if maybe they're trying to set up for what's supposed to be coming in a couple of years or so based on what Phantasy Star Online 2 on stage predicted. I don't know. Just a thought. あ、いえ、研究者らしからぬ非現実的な発言でしたね。忘れてください。はあ、それにしてもまたお会いできる日が来るといいですね。あ、そうだ、今度エヴァンゲリオンの新作が公開されたら地球に見に行っていいかシャオに聞いてみましょう。棺さんたちも誘って、もちろんあなたも一緒ですからね。
どのクエストにしますか? Alright, and so that ends the tale of Evangelion on board the Ark ships. Definitely interesting take on everything. The AIS angel form definitely kind of caught me by surprise there, but yeah, I do see the resemblance in that. So, a pretty fun event. My understanding is that this is supposed to stick around for quite a while still, though. At least as being playable for the story. And, yeah. So, with that, what I want to do at this point is I want to try shifting gears here. And we're going to hop out of Phantasy Star Online 2, and instead we're going to be taking a look at one of the prequels now, that being Phantasy Star Online Blue Burst. So, bear with me for just a moment while I get that set up